Irish Fairy Tales, страница 323. Они обнаружат сына старого рыбака. And they were a long time walking and searching through the fire. В течение продолжительного времени они двигались и рыскали в огне. Сквозь огонь, to work, работать, трудиться, двигаться, шевелиться. To search, искать, разыскивать, обыскивать, обшаривать, through. Через, сквозь. When out flew a spark, когда наружу из огня вылетела искра. To fly, летать, flew, flown. And into the barrel, и влетела в бочку. The 12 jumped into the fire to know in what spark of it would they find the old fisherman's son, and they were a long time working and searching through the fire, when out flew a spark and into the barrel. The 12 made themselves men, все 12 превратились в мужчин, сделали себя мужчинами, turned over the barrel, перевернули бочку, to turn, поворачивать, вращать, to turn over, переворачивать, and spilled the wheat on the floor, и просыпали пшеницу на пол, to spill, проливать, просыпать, floor, пол. Then in a twinkling, затем мгновение ока, twinkling, мерцание, мигание, мгновение, миг, момент, to twinkle, мерцать, мигать. They were 12 cocks strutting around. Они уже были 12 петухами, важно расхаживающими по просыпанной пшенице. To strut, ходить с важным, напыщенным или самодовольным видом, round, кругом, вокруг, повсюду. They fell to and picked away at the wheat. Они набросились на пшеницу и стали ее клевать, что было силы. To pick, клевать, to pick away, клевать вовсю, что есть силы. To know which one would find the fisherman's son, чтобы узнать, кто найдет сына рыбака. Which one, который из них. Soon one dropped on one side, вскоре один упал в одну сторону, and a second on the opposite side. Страница 324, а второй напротив, в противоположную сторону, until all 12 were lying drunk from the wheat. И так они падали до тех пор, пока все 12 не лежали пьяными, объевшись пшеницей, to lie, лежать. The 12 made themselves men, turned over the barrel and spilled the wheat on the floor. Then in a twinkling there were 12 cocks strutting around. They fell to and picked away at the wheat to know which one would find the fisherman's son. Soon one dropped on one side and a second on the opposite side until all 12 were lying drunk from the wheat. Then the old fisherman's son made a fox of himself. Тогда сын старого рыбака превратился в лиса, сделал лиса из себя самого. And the first cock he came to was the old Grogaч на Клесан himself, и первым же петухом, к которому он подошел, оказался сам старый хитрый Грогах. He took the head of the Grogach with one bite. Одним укусом он откусил голову Грогаху, он снял голову с Грогаха одним укусом, and the heads of the 11 brothers with 11 other bites, а голову остальных 11 братьев 11 другими укусами. Then the old fisherman's son made a fox of himself, and the first cock he came to was the old Grogach на Клесан himself. He took the head of the Grogach with one bite, and the heads of the 11 brothers with 11 other bites. When the 12 were dead, когда все 12 были мертвы, dead, the old fisherman's son made himself the finest looking man in Erin,
старый сын рыбака превратился в самого красивого мужчину в Эрине. Страница 325. And began to give music and sport to the king. И начал музицировать и показывать забавы, давать музыку и потеху королю. Music, and he entertained him 5 times better than had the Grogach and his 11 sons. И он развлекал его в 5 раз лучше, чем его развлекал Грогах и его 11 сыновей. To entertain – занимать, развлекать. When the 12 were dead, the old fisherman's son made himself the finest looking man in Erin and began to give music and sport to the king, and he entertained him 5 times better than had the Grogach and his 11 sons. Then the king's daughter fell in love with him. Тогда королевская дочь влюбилась в него. To fall in love – влюбляться. And she set her mind on him to that degree, и она привязалась к нему до такой степени, to set – ставить, класть, mind – ум, разум, душа, душевное состояние, to set one's mind on something – очень хотеть чего-либо, сосредоточить все свои помыслы на чем-либо, degree – степень, уровень, that there was no life for her without him, что для нее не было никакой жизни без него. When the king saw the straits, когда король увидел то трудное положение, straits – затруднительное положение, стеснительное обстоятельство, нужда, узкая часть чего-либо, пролив, that his daughter was in, в котором находилась его дочь, he ordered the marriage without delay. Он распорядился сыграть свадьбу, приказав вступление в брак без отлагательства, marriage – брак, супружество, замужество, женитьба, delay – задержка, приостановка, замедление, промедление. Страница 326. Then the king's daughter fell in love with him, and she set her mind on him to that degree that there was no life for her without him. When the king saw the straits that his daughter was in, he ordered the marriage without delay. The wedding lasted for 9 days and 9 nights. Свадьба длилась 9 дней и 9 ночей. Wedding – свадьба, венчание, бракосочетание. And the 9th night was the best of all. И 9-я ночь была лучше всех остальных. 9th. When the wedding was over, когда свадьба закончилась, the king felt he was losing his strength. Король почувствовал, что слабеет, теряет свою силу. So he took the crown of his own head. Поэтому он снял корону со своей собственной головы and put it on the head of the old fisherman's son, и возложил ее на голову сына старого рыбака, and made him king of Erin in place of himself, и сделал его королем Эрина вместо себя. The wedding lasted for 9 days and 9 nights. And the 9th night was the best of all. When the wedding was over, the king felt he was losing his strength, so he took the crown of his own head and put it on the head of the old fisherman's son, and made him king of Erin in place of himself. The young couple were the luck. Юная пара была счастьем. Couple – пара, муж и жена, жених и невеста, luck – счастье, удача, успех, везение. And we the stepping stones, а мы ступеньками к счастью. Step – шаг, ступень, to step – ступать, делать шаг. Stone – камень, stepping stone – камень для перехода через ручей, грязь и тому подобное, средства для достижения цели, улучшения положения. The presents we got at the marriage, подарками, которые мы получили на той свадьбе. Present were stockings of buttermilk, были чулки из пахты. Buttermilk and shoes of paper, и башмаки из бумаги, shoe paper, and these were worn to the soles of our feet, и они сносились до дыр, и эти башмаки были сношены до подошв наших ног. To wear – носить одежду, изнашивать, протирать, so – подошва, ступня. When we got home from the wedding, когда мы вернулись домой с той свадьбы. The young couple were the luck, and we the stepping stones. The presents we got at the marriage were stockings of buttermilk and shoes of paper, and these were worn to the soles of our feet when we got home from the wedding.